Anu bola, mentang anu bola, anu bola. Ais gebleng. Oh, foto-foto bebleng ah. Anchor bikin konten yang di dia. Itu tuh di Blackpool. Pulang kira 30 menit. Dijual. Ulah po subrek nu aing tah. Nah, Iya mau ngepur abis indah ya. Udah ngepur layangan ya. Naik, gas no. Beres no. tuh lalayangan geus mulai tuh. Jam genap kurang 50 lalayangan. Yuk pencipta layangan subrek Debleng R03. Oke. Tuh. Lihat gila. Wis, mantap ngalut kabeh.